Son nom. Contemple le Seigneur dans sa grandeur. Il veut ce matin donner la grâce du rayonnement. La grâce du rayonnement à beaucoup au cours de cette adoration. Ils vont rayonner. Ils vont rayonner de façon magnétique. Certaines personnes vont rayonner à travers l'adoration de ce matin. Des rayons sortiront d'eux et d'elles, ces hommes et ces femmes. Tsɔ wò ŋku da ɖe Aƒetɔ la dzi. Zã ɖe ya le gbɔgblɔm be yidza na keklẽ, keklẽ alo edzo ɖe la nɔ dodom ɖe ame ɖewo me wòanɔ keklẽ yi ke taflatse ne woado gbe na ame hã ne amea meɖo susu nyui ɖe le wo Hafi ado gbe na wo amea ŋutɔ la trɔ ɖe wo gbɔ. Ƒetɔ la ye gblɔe. Ne gblɔe awɔe xoxoe. Accueille cette parole. Xɔ nya ma. Tsɔ ŋku da ɖe aƒetɔ la dzi. Eya ye wɔnɛ. Menye amee dza wɔe o. Mègakpɔ wò naneke manye o. Nu ya gblɔ mi lea. Ce que nous C'est d'ordre divin. C'est d'ordre divin. Que tu sois très loin ou proche. C'est lui qui fait. Il n'a pas de frontières. Il n'a pas besoin de visa avant de te toucher. Non. Il est souverain. Le monde est sous son contrôle. Il n'a pas besoin de ma permission avant de venir te toucher. Non. Il a besoin seulement de ma volonté, de mon oui, pour qu'il soit exposé. C'est tout. Parce que je pouvais dire non, pas demain ce matin. Il avait besoin seulement de mon oui pour qu'il soit exposé. D'abord, pour qu'il devienne, qu'il vienne dans le pain. Ensuite, qu'il soit exposé. Le reste, oh là, il l'a compris déjà. Nyɔnu ɖe ŋkume eklẽ enye ame dzẽ va yi kpɔ vɔa dɔléle va wɔe. Ne le kpɔe be ŋkume fifia me l'éclat qui se trouvait dans son visage avant ce n'est plus ça. Le Seigneur est en train de lui donner cette grâce actuellement. Nyɔnua eklẽ tsã. Taflatse menye be yevo ao, vɔ enye ame keklẽ, vɔ dɔléame va wɔe kaka yebe ŋkume taflatse enyrɔ viɖe, dɔléle va wɔe. Aƒetɔ la le amenuvenu ma tsɔ nɛ keklẽ la, la, Reçois le rayonnement ce matin. Reçois ton rayonnement ce matin. Recevez le rayonnement. Recevez ce rayonnement ce matin. Wotsɔ nu tsɔ tsɔ dziwò ya. Fokorakashamba zambo barabakobasa. Rakabazonti kabara shata barabakobasa. Reçois le rayonnement. Reçois ton rayonnement. La jalousie humaine. La jalousie humaine t'a détruit. Oh, ce matin, reçois ton rayonnement. Reçois ton rayonnement. Reçois-le en même temps. Reçois ce rayonnement. Neklẽ, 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 neklẽ. Neklẽ, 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 neklẽ. Oh, samba bakere santa baba zomba inosa. Ramba bakara ko santa boya ba santo be. Iria baba zamba baba kubashai. Oh, nu ka dzɔdzɔ wo, Aƒetɔ? Nu ka dzɔdzɔm o? Nu ka le dzɔdzɔm o? Nu kae le dzɔdzɔm o? Viviti do ɖe eƒe aƒe dzi, kekeli nege ɖe aƒea me. Viviti do ɖe eƒe agbe dzi, kekeli nege ɖe eƒe aƒe me. Oh, samba baba zomba ɖe Viviti do le eƒe agbe dzi, kekeli nege ɖe aƒea me. Menye be eƒe agbe ɖeka dzi ko, kekeli ne kɔ ɖe aƒea katã me. Viviti do. Oh. En plein jour, il y a la nuit. Grand mystère. En plein jour, cette dame fait l'expérience de la nuit. Seigneur, que ta lumière brille sur toute sa maison. Pas seulement sur elle, mais sur toute sa maison ce matin. Santa Baba Esambo yaka santa bo berebe zambo yaka santo raba isanta rababa oyakereba zambo ba. Mawu le eƒe kekeli kɔm ɖe aƒe blibo dzi. Mawu le eƒe kekeli kɔm ɖe aƒe blibo dzi. Ame yiwo meyina tsɔtsi le aƒea me o hã wokpɔ gome le eme. Mawu, Mawu kekeli ma makɔ ɖe ŋuti aƒenye dzi oa? Makɔ ɖe aƒenye dzi oa? Makɔ ɖe haɖoƒenye dzi oa? Makɔ ɖe diocese nye dzi oa? Makɔ ɖe Togo dukɔ dzi oa? Makɔ ɖe dzi oa? Makɔ ɖe dzi oa? O ɖe baba zɔmba ya santa. Mawu, mese wogblɔ be nu yi ke nèwɔ na dukɔ ɖeka le blema. Nèwɔe ne dukɔwo katã. Nu yi ka nèwɔ ne ƒome ɖeka le blema, le va wɔe ne ƒome geɖewo. Kekeli me kpɔ to nyɔnu ma ƒe agbe dzi wòkɔ ɖe aƒe bliboa dzi. Kekeli ma makɔ ɖe nye aƒe dzi oa? Makɔ ɖe hanɔƒenye dzi oa? Makɔ ɖe Togo dukɔ dzi oa? Makɔ ɖe diocèse de Lomé dzi oa? Oh Yesu, oh Yesu, roi de lumière, roi de la lumière. Oh Shaba Baba Baba Kosita, Irambo Baba Santa Baba Kosita. Fais jaillir la lumière, fais jaillir la lumière, fais jaillir la lumière. Oh Ranko Santa Baba Zomba Baba. Nɔviwo me manu le dzɔdzɔ yi ke be kekeli le kɔkɔm ɖe kekeli le kɔkɔm ɖe aƒewo dzi le vidziwo me. Dieu nous a visités, voici maintenant nous chantons gloire à Dieu. Nous recevons du Christ ce qui avait promis le Saint-Esprit. jour est arrivé. Ce grand jour est arrivé dans la vie de Madeleine. Elle qui était possédée. Le grand jour est arrivé dans sa vie. Et c'est à ce grand jour que ses yeux sont ouverts et elle a contemplé la lumière de la résurrection. Et elle a appelé sans le savoir, après l'avoir reconnu, Rabouni, Maître. C'est grâce à cette lumière de la résurrection qu'elle t'a reconnu, Seigneur, et t'a appelé par ton nom. Maître. Oui, et tu l'as envoyé, Seigneur. Va dire à mes frères d'aller en Galilée. Ce grand jour, Seigneur, est levé encore pour nous aujourd'hui. Ce grand jour est arrivé où de par le monde entier, comme un seul homme, tes enfants te disent, Me voici Seigneur, envoie-moi. Nye nye si Aƒetɔ, meva be mawɔ wò lɔlɔ̃nu. Meva be mawɔ wò lɔlɔ̃nu. Nye nye si tu menye le asiwò me. Tsɔm wɔ nu si ke nèlɔ̃ faa. Nye nye si Aƒetɔ, viwò ŋutsu, viwò nyɔnu si ke tsɔ eƒe ŋkuwo da ɖe dziwò le ɣeyiɣi sia me. Abe Maria Magdalena ene, Aƒetɔ, èdo dzesi wò kekeli la, wò tsitretsitsi ƒe kekeli la le egbe ƒe ŋkeke la dzi. Eye wole gbɔgblɔm na wò le ɣeyiɣi sia me be, Nye nye si Aƒetɔ dɔm. Dɔm ne mawɔ wò lɔlɔ̃nu. Tsɔm wɔ nu si ke nèlɔ̃ faa. Elabe tɔwò manɔme la, agbe manɔ naneke me o. Nu la ke vɔ Aƒetɔ, be wò kekeli la nagaklẽ ɖe viwòwo ƒe agbe dzi. Wò kekeli la Ne ʋu ŋku ɖe ame siwo katã gale viviti me, ame siwo gale viviti aɖe me le ɣeyiɣi sia me, Aƒetɔ, wò tsitretsitsi ƒe kekeli la ne ʋu ŋku na wo eye woatsi tsitre eye woazɔ azɔli. Ne woɖe zɔ le ɣeyiɣi sia me, Aƒetɔ, woneɖe zɔ. Nu siwo katã meɖena zɔ la, Aƒetɔ, le ɣeyiɣi sia me la neɖe zɔ. Nu siwo katã Aƒetɔ meɖena zɔ la neɖe zɔ le ɣeyiɣi sia me. Me siwo katã mete ŋu tsi ɖe atro la, Aƒetɔ, ɖo tsi tsitre le ɣeyiɣi sia me. Le wò kekeli la me la, woɖe tsi tsitre. Woɖe Tsi tsitre le ŋuti la se sia le esi aba ƒetɔ. Tsi tsitre. Go, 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 go. Tsitre. Go, go, go. Tsitre. Ah, Shiba. Tsi tsitre. Eye ɖazɔ. Écoute, écoute. Tsi tsitre ɖazɔ. Segbe. Tsi tsitre ɖazɔ. Eɖu la ke ɖa o. Egbe nye wò xɔxɔgbe la. Tsi tsitre ɖazɔ. Tso eye nàkle. Tso eye nàkle. Lève-toi et brille. Lève-toi et brille. Lève-toi et brille. Viens pour le Seigneur et des suivants. Il t'a choisi pour une mission particulière. Lève-toi et brille. Pour la confusion de tes ennemis. Pour la confusion de tes ennemis. Lève-toi et brille, ne doute pas. Oramba kokeshinta rababa zomba. Buria rababa santa baya baba. Wole gblɔ nɔ be tsi tsitre nazɔ azɔli. Tsi tsitre naklẽ ne wò futɔwo ƒe mo nayi to. Lève-toi et marche. Lève-toi et brille pour la confusion de tes ennemis. Pour confondre tes ennemis. Des ennemis doivent avoir la tête basse aujourd'hui. Wo ketɔwo ƒe ta la yi to bia. Womeku o, vɔ ta la yi to na wo. Le Mawu ƒe nunɔla ƒe gbeɖeɖe me, tsitre nàklẽ, tsitre nàzɔ zɔli. Ewò yi ke wotsɔ wɔ bafae, tsitre nàzɔ zɔli. Oh, oh, go, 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 go. Chiba, ah, pa, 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 pa. Ala, pa, pa, santa. Seigneur accompli, Seigneur accompli, Seigneur accompli, Seigneur accompli, Seigneur accompli, Seigneur accompli, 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 Seigneur. École. Oh, wenu, wenu, wenu. Enu si ke gɔme le tse Yesu wenu. Oh, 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 kuchi baba baba shai. Rakaraba zomba shaiba. Koramba baba. Zamba yakoro kasanta baba shai. Accomplis ton Oh, œuvre. rambo baba kasanta baba shaita. Iria karaba zomba shaita. Koshanta. Nu si ke manɔ le dzi sia la, ye nye Yesu Kristo. Eye le eƒe ŋkɔ la dzi la tsi tsitre ɖazɔ. Le eƒe ŋkɔ la dzi la tsi tsitre ɖazɔ. Le eƒe ŋkɔ la dzi la tsi tsitre ɖaklẽ le viviti sia viviti me. Tsi tsitre ɖazɔ. Tsi tsitre ɖaklẽ. Afi si ke nèdze anyi ɖo ƒe nane nye sia la, tsi tsitre nàzɔ azɔ. Afi si ke nèdze anyi ɖo nètsɔ anyimlɔƒe la, tsi tsitre azɔ. Elabe nu aɖeke na o. Abe Maria Magdaletɔ aɖe, enu gã aɖe ke na o, tsi tsitre nàzɔ. Magatsɔ teƒe sia anyimlɔƒe o. Menye taflatse, ce n'est pas seulement sur le plan physique ou sur le plan professionnel, mais sur le plan spirituel aussi. Je vois beaucoup, beaucoup, surtout beaucoup de femmes qui ont des dons et des charismes, mais à cause des blessures, ces dons et charismes sont restés enfouis en elles. C'est l'heure de se lever et de briller avec ces charismes. Ces charismes doivent se réveiller aujourd'hui en vous. Le gbɔgbɔ mea, enunana geɖe le ame gbogbo yiwo ke mekpɔ nyɔnuwoe sugbɔ wu. Egbɔgbɔ me nunanawo, charisme dɔn, ele wo me. Vɔ abi ɖe ye abi ɖe le abi kpakple nu ɖewo na be enuwo tsi lãme na wo. On a étouffé ces dons et charismes. Aujourd'hui, ces dons et charismes doivent se lever et briller. Le grand Eɖo la wɔ dɔ. Le grand Eɖo la wɔ dɔ. s'est levé. Eɖo la wɔ dɔ. Le grand jour s'est levé. Go, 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 shamba. Bara, ba, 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 ba. Le Ba, ba, grand ba, jour ba, s'est ba, ba. levé pour Arakaka toi. sunta boya ba saita. Iria ba ba zamba ba ba sunta. Enugane Korambo kenao. ya ba santa. Izamba ba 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 shiba. Enugane Koria ba zamba ba kenao. santa. Le grand jour Tu as s'est le don de levé. guérir, surtout les enfants. Tu as le don, Dieu t'a donné. Mawu na wò. Amenuvenu be ne ɖevi fiɔ le dɔ lema, ne le gogo wa woagbɔ agbe. Ce n'est pas une affaire de vision, hein. Mawu na wò. Nyɔnu, Mawu na wò. Mawu na wò le don de guérir. Oh Kasamba ya papa. Oh Ramba ya Kasamba. Le grand jour s'est levé Ramba ya pour Korobo toi. Santa Baba Baba Shiva. Oh Ramba ya Kakokishinta Raba ya Baba. L'Esprit du Seigneur à l'œuvre. Le grand jour s'est levé. Le grand. Jour s'est levé. Dieu nous a visités. Voici le temps nouveau. Chantons gloire à l'agneau. Nous serons du Christ, ce qu'il avait promis, le Saint-Esprit est Aƒetɔ, kpe si xɔtulawo gbe la, eyae zua dzogoedzikpe. Marie Magdalene yi wotutu ƒu gbe la, eyae ɖe gbeƒã Kristo ƒe tsitretsitsi gbagbiagbã. Mawunye kple Fianye, ame aɖe yi ke tsi anyigba le gbɔgbɔ me nutowo me eye ame aɖeke megakpɔnɛ le bu aɖeke nu oa? Fofo, tsɔ nyenyenye yeye nɛ le ŋdi ya, ale be eƒe ŋutinya ne wòawɔ nuka? Wòatrɔ. Ame aɖe yi wotsɔ wɔ anyigba tutunua, Mawunye kple Fianye, ne wò ya nèlɔ le ŋdi ya, azu takuvi yi ke woatsɔ tutu ŋkume, eye dukɔwo ado dzesii bena etrɔ eƒe ŋutinya. Mawu dɔlɔtɔ kple dɔmenyotɔ, wòe trɔna fiƒode wòzuna yayra. Ame aɖe yi woƒo fi do tso eƒe dzidzime ke ɖe, fofo, ka asi ŋuti le ŋdi ya. Ame aɖe yi ke le agbagba dzem gake teƒe ɖeka ko wòtsi ɖia, Le alɔnu nɛ le ŋdi ya ɖe, nakplɔe ɖe wò to kɔkɔtɔ la dzi, afi yi ke ame aɖeke be mafɔ mate ŋu ade gbeɖegbeɖe oa, wòatrɔ afi ma ɖoɖo na eƒe futɔwo, ne woade alɔvi ɖe ɖume agblɔ be, A, Mawu aɖe le nyɔnu ya si, Mawu aɖe le ŋutsu ya si. Trɔ ame aɖe ƒe ŋutinya le ŋdi ya, ne nèlɔ̃a papa. Vɔ menya be lɔlɔ̃tɔ yi ke nènye ta la, mègblẽa viwòawo ɖi ne woatsi anyigba nenema o. Dɔmenyo ƒe Mawu. Wò kekelia neklẽa, metsina teƒe ɖeka o ɖe. Ekakana le xexea me. Eya ta wò kekeli negbagba ɖe míaƒe anyigba la dzi le ŋkeke ya dzi. Alo dukɔ yiwo meɖɔ wò kekeli kpɔ oa, woaɖɔ wò kekeli la kpɔ le ŋdi ya. Mɔ ka tom míele? Míetsi teƒe ɖeka. Lé alɔnu na mí le ŋdi ya, ne nàkplɔ mí le wò gãnyenye la me. Nàkplɔ mí le wò fianyenye ƒe ŋusẽ la me. Míetsɔ Mawu ha blibo la le asi me dem na wò. Fofo, nunɔla yiwo ne le mía dome afia, míegblẽ wo ɖe wò kpɔkplɔ te. Do wo ŋdi abe awu yeye ene azɔ. Do gbɔgbɔmewu yeye na wo gaƒoƒo ya me. Nunana yiwo gɔ̃ hã mekpɔ le wo si oa, Papa, tsɔe na wo. Eyiwo ne le wo si tsã, ye ɖewohĩ ɖewo le alɔ dɔm le wo mea, bu agbe wo yeye azɔ. Ale be ne woto ame ŋuti gɔ̃ hã, ne woƒe vɔvɔli to ame aɖe dzia, ame akpɔ dɔyɔ kple katutu le wo ŋkɔ me. Mawu dɔmenyotɔ kple ŋusẽtɔ. Ewɔ nukunu le blema ŋɔli, eye me ke dɔla etɔ̃ ma wonɔ kpodzo ma mea, dzo mefia wo o ɖe. Dzo yi ke ne le wò nunɔlawo gblɔm ma, papa ɖiɖi dzoawo ƒe ŋusẽ. Metsɔ Togo nunɔlawo katã le asi me de na wò le ŋdi ya. Eye wo gɔ̃ hã ɖewohĩ woa ŋutɔwo nye nunɔla vɔ medo dzesi be nunɔla ye wonye oa? Kɔ wo ɖe dzi le ŋdi ya le wò gãnyenye ma me. Do awu yeye na wo le gaƒoƒo ya me, eye míetsɔ míaƒe episkɔpoawo le asi me dem na wò. Episkɔpo nɔƒe adreawo katã, míegblẽ wo ɖe wò kpɔkplɔ te. Wòe nana Mawu ha yina dzi. Kɔ wo ɖe dzi ŋdi ya, nàdo awu yeye na wo. Le atrɔ gblɔ nya mawo kple xɔse, elabe eha mama o. Ne nyateƒenya wònyo be wò nya mamlɛ ele Mawu ƒe asi mea, da asi ɖe Mawu ŋuti ne wòaʋã na wò. Da asi ɖe Mawu ŋuti ne wòakplɔ to fi yi ke wòato. Mekpɔe do dzesi be ele mɔ sesẽ ɖe dzi gakea, ne nyateƒe nya wònye be nya wɔ mamlɛ ele Mawu si mea, Mawu la gblẽ wò ɖe mɔ ma dzia? Mawu la ɖe wò. Edi be yeakplɔ to mɔ ma dzi ne nàdze si ƒe ŋusẽ. Le gblɔ be enya yi ƒe ŋutinya le ka ɖe dzia? Ale yi ke wɔ ke dzi asi nɔ wò. Le yi ke nɔ lɔ̃ ɖo. Fi yi ke nɔ kple tɔwo do go le ye fuo va. Emɔ dzi o, lɔri me ye o, agble ye o, aƒe me ye o, aba dzi ye o, anyigba ye o. Avɔ dzi avɔwo ɖo ɖi o. Wo ya menye o lo. Ɖohi, ɖohi enɔ gblɔ ya ɖe nɔ. Enɔ mate gblɔ kpata nɔ o. Vɔ ame ya ya nye. Ŋutinya o. Le yewo wɔ keke do fua enye. Pourquoi tu te plains maintenant? Mi ya trɔ dzi ha lo. Enya ne yewo ke do fu o. Nyɔnu, ame yi ɖevia zie wa, ame ya nye. Egblẽ ŋuti o vɔ meɖe o. Enye. Ewò yi ke gblẽ ŋuti o, eɖe o. Kpakple tukaɖa. Ɖo mia tɔwò kple nɔwò mekpɔ ga o. Wotsɔ tsɔ de asi ne etsi tsɔ wu o. Ne gblɔ be ne ɖe wònyo ayi ma, ma me yaya ɖee ɔ. Ŋutsu, nyɔnu va ɖu o, nyɔnu va ɖu o, nyɔnu ɖu o fɔlifɔli. Nyɔnu ɖu o vɔ koa, eye kpɔ be ga vɔ koa tso. Enya wò ŋutinya. Vɔ ŋde ya ɖe, le dza gblɔ ɖe bena ɖe, ela trɔ yi ƒe agbenɔnɔ. Meganye nya ko míagblɔ le agbe yi dzi. Kakaɖedzi nenɔ asiwò be ŋutsu ya le ŋgɔ le fi ya. Yi le gbɔ. Ela trɔ yi ƒe ŋutinya. La trɔ nu ɖe kokokoko ŋde ya na yi. Ela ɖe mɔ ato fi yi ke amewo si be yewotsɔ barrière tsɔ ɖo. Fi yi ke amewo tu gliwo ɖo. Wobe tɔwo akpa. Ame ya ke le ŋgɔa, ela ɖe mɔ to fi ma zã ɖe ya. Dzatawo le mɔa dzi, ela ɖe mɔ to fi ma la toe zã ɖe ya. Dzatawo la de ta agu na wò. Dzatawo la de ta agu na wò. Egli si va gbogbo nene. Nɔviwo, wodza ɖe mɔ to gli ma me fifi laa. Wodza ɖe mɔ to glia me miadzo, miazɔ ayi. Gblẽ wò nya ɖe eƒe asi me. Me ka si me nye nya mamlɛawo le? Womedzagblɔ be ame ka si me wò nya mamlɛawo le o. Ke wò ŋutɔ xɔse yi atsɔ gblɔea, wò xɔse la ɖo didi la. fi ne malade, toi aussi tu as quelque chose que tu portes comme maladie. Il veut toucher ça. Il veut toucher ta maladie. Ne pensons pas seulement à ceux qui sont à l'hôpital. Edi be yeaka asi dɔlélewo dzi. Edi be yeaka asi dɔlélewo dzi. Ne ebe dɔlélea, mègaxɔ se ɖe ame yiwo ko le kɔdzi ƒe nya ye o. Edɔ le ame sia ame ŋuti, ame sia ame ƒe dɔ ye. Zã ɖe ya le hadzidzia mea, bebevi nyɔnuvi nye amea, nyɔnuvi, nyɔnuvi moins d'un an. Ee, taflatse adze mele nɔa si o, adze mele tɔa si o, vɔ adze le ɖevia si. Le hadzidzia me fifia, Aƒetɔ la trɔ ɖevi ma ƒe ŋutinya. Woɖe adze ne ɖevi fɛa. Adze mele tɔa si o, adze mele nɔa si o. Nyemenya fi ka adze to ɖo ɖevia si o. Moins d'un an. Et ça va être terrible. Mais le Seigneur vient de délivrer cet enfant, cette fille. Mawu le asi ka mía ŋuti. Mawu le asi ka mía ŋuti. Mede dzesi ŋuti o. Mede dzesi nu ŋuti o. J'ai mis un signe sur toi. Je t'ai marqué d'un signe. Une dame, elle n'est plus, elle n'est plus une fille, à mon avis. Avec 36 ans, une fille, non. Une malédiction parentale vient de tomber. Tu porteras un enfant d'ici un an et demi. Nyɔnu aɖe menye nyɔnuvie mɔ ame xɔ ƒe blatɔ vɔ adea meganye nyɔnuvie mɔ. Edro fiƒode ɖe tso dzilawo ƒe fiƒode ɖe edroe. Ƒe blatɔ vɔ ade le esi. Le ƒe ɖeka kple afã megbea, lalé bebevi ɖe asi atsɔ kafu Mawu. Wotrɔ wò agbe. Wotrɔ wò agbe. Wotrɔ wò agbe. Ne wowɔe na ame ɖe ƒe blatɔ̃ vɔ adea, wola wɔe na ame ɖe ƒe blave vɔ ne. Wola wɔe na ame ɖe ƒe blave vɔ ade. Wola wɔe na ame ɖe ƒe blave vɔ nyi. Aƒetɔ la ƒe ŋusẽ le wɔ. Aƒetɔ la ƒe ŋusẽ le wɔ. Aƒetɔ la ƒe ŋusẽ le wɔ. Aƒetɔ ƒe ŋusẽ ye. Ame ɖe dro adzafi. Le adzafia mea, mekpɔ edeta. Mekpɔ eh, ede edeva. Numoa, c'est que c'est enuwo mélanger. Vɔ mele kpɔ be ŋti aɖuba enuwo keke tsaka le kusia me. Me agblewo tsoa, wobe ao. Mele kpɔ edze tsa le kusia me. Ce qui veut dire ewo enye agba ɖe ko wodro si be wotsɔ nuwo tsɔ vɛ wɔ nu tsɔ da ɖe mɔdzekpli nu eye woyɔ eƒe ŋkɔ tso gama mea ye wòdro adzafi ma. Egbea adzafia ge le tawò. Woɖe fiƒode ma ɖa le dziwò gbea. Egbea wogbɔ agbe wò. Aɖaʋagba ma le dro eƒe nene ya. Aɖaʋagba ge ɖe ta na wò gbea. Aɖaʋaʋagba ma le dro eƒe gbogbo ɖewo ya ɖe. Egbea ɖe ko ablɔɖe nyenye. Reçois ta liberté. Reçois ton indépendance. Ta liberté. Reçois-la, reçois-la, reçois-la. C'est le jour. Le jour de ta libération. Le jour de ta délivrance. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Multiplie ta miséricorde. Multiplie les actes de ta miséricorde pour nous. Aƒetɔ, Aƒetɔ, akpe na wò. Aƒetɔ, akpe na wò. Aƒetɔ, akpe na wò. Ame bubu edo afɔkpa taflatse. Menye be afɔkpa edo miɔ le ɖusi o. Gatsɔ wua edo dzimakpla do ferme tsɔ le zɔzɔm le yi. Edo dzimakpla kpakple ferme elabe nu ka o agbedome gblẽ nɛ. Meganya nu yi ke wɔ yi o. Egbea ne do go ame ɖe eŋkɔe tɔ Yesu. Ekpla asi kɔ na wò. Abe ale si wòkpla asi kɔ na Marie Madeleine nene, abe ale si wòlɔ̃e, wòxɔe nene, eɖɔli afɔkpa na wò. Etsɔ afɔkpa yeye ŋkume ɖeka tsɔ do na wò. Ekɔ do ɖe dzi. Le kpɔ ŋutsu aɖe, le do go ŋutsu ɖe gbea, Le do go ŋutsu ɖe etamanɔnu ƒe agbemanɔlelea, egbea amewo la kpɔ le mɔ dzi le kɔsia ɖeka megbea, wola kpɔ o adela ge ɖe wo nu. Des gens vont te voir après une semaine, ils resteront bouche bée. Parce que le Seigneur vient de te restaurer. Le Seigneur vient de te valoriser. Tu es devenu une valeur en Dieu. Tu es devenu une valeur en Dieu. Même ceux qui, depuis des années, ont refusé de te donner valeur, vont te donner référence. Oh, Koramba yaba santa baba bura. Moria baba zombara baba sa. Oh, yaka baba zomba. Aƒetɔ ne yra mi. Aƒetɔ ne yra mi. Mi le va si me. Aƒetɔ ne yra mi. Ela te ŋu awɔe. Ela te ŋu awɔe. Ela te ŋu awɔe. Ela te ŋu awɔe. Ewɔe tsa vɔ. Ewɔe vɔ. Ewɔe vɔ la, ame ɖe meta le fu ble, ame ɖe meta le fu ble, ame ɖe meta le fu ble, ame ɖe, quelqu'un a des frissons depuis la tête, depuis la tête dans tout son corps. Oh, cher Baba Samba Baba. Oh, Rababa Kuba Samba Baba Kuba Shaita. Iramba Samba Baba Kuba Shaita. Ewɔe vɔ, ewɔe vɔ, ewɔe vɔ, ewɔe vɔ, ewɔe vɔ, ewɔe vɔ la. Ewɔe vɔ. Ewɔe vɔ. Ewɔe vɔ. Kple. Seigneur, au nom de tout ce que tu as visité ce matin, je voudrais te dire merci. Ceux qui ont reconnu, ceux qui n'ont pas encore reconnu, en leur nom, je voudrais te dire merci. Tu continues d'être à l'œuvre dans nos vies. Mada akpe na wò. Me yiwo katã nèdi kpɔ ŋde ya, dans ta miséricorde, le wò dɔmenyo gã la ta, le wò nublanuikpɔkpɔ amenuveve mea, edzro nuwò ŋde ya be aƒe ɖewo me yeayi tɔxɛ, ame ɖewo yeadi wo kpɔ tɔxɛ. Ame ɖewo wodo dzesie, wole didiƒe vɔ wodo dzesie. Ame ɖewo mekpɔ do dzesie o. Medzro le amewo katã ƒe ŋkume be me ŋkɔme be mada akpe na wò. Meɖoe ŋdi ya be mada akpe na wò. Akpe, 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 akpe. Le keke gaɖewo yi meva xɔe se o hã, nekpɔtɔ le dɔ dzi. Akpe. Akpe. Akpe yi wò dɔ dzi le amegbetɔwo dome. Míaƒe agbe le asi me na wò. Míaƒe agbea ele asi me na wò. Je te dis infiniment merci. Meyi aʋagbedzi kpɔ tsi aʋa me o. Meyi aʋagbedzi tsi aʋa me kpɔ o. Ne eva va me be wogatsɔ nɔviwò ɖe tsɔ de yɔdo me hã, eyi ke wò ŋutɔ nèdo go tso yɔdo me koa, kaka ye Marie Madeleine va ɖe gbeƒã na apostolowoa, nɔviwò yiwo katã le yɔdo mea, ŋde ya mexɔe se be etsi tre kpe wo. Eye meganye Marie Magdalene la ɖe gbeƒã o. Ame yiwo ke tsi yɔdo me ƒe ɖe ne ya, wofɔ wo la va ɖe gbeƒã. Wo la ɖe gbeƒã. Wo la ɖe gbeƒã be yewokpɔ ŋutsu ɖe, eŋkɔe nye Yesu. Meda akpe nɔ ɖe woƒe agbe ta. Wo yayra ƒe asi nenɔ mía dzi kaka va se ɖe míaƒe agbea ƒe nuwuwu. Medo gbe na wò, Maria. Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃lawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Je vous salue Marie. Pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Au Dieu qui est, qui était et qui vient pour les siècles des siècles. Amen. Da akpe na mi ame yiwo katã sɔ mɔ kple mí ŋdea. Xɔse ƒe mɔ mízɔ, menye ŋkume nɔnɔnɔ. Xɔse ƒe mɔ mízɔ. Ne le xɔe sea, nya be wokɔ yi do ɖe dzi xoxo. Ne le xɔe sea, nya be ame ɖe de kɔkɔ yi. Quelqu'un t'a valorisé ce matin. Quelqu'un t'a valorisé ce matin. Merci pour ce chemin de foi que nous avons encore parcouru et que nous continuons. Mi gbakpɔtɔ le dzi le ŋkekea katã me. Le ya do dzesi le ŋkekea me be wode kɔkɔ yi. Kpekpeme ɖe le esi mi amewo katã zɔ mɔ ya kple mía. Le ya do dzesi na ɖe nu vitukui ɖe ŋkeke ya me. Be wode kɔkɔ dzesi ɖe bubu dzesi menye officier de l'ordre du monument ya gblɔme lo. Officier de l'ordre divin. Officier de l'ordre divin. Menye nu wònye le akɔ le akɔta kpɔ. Le dza do dzesi le ŋkeke ya me be wode dzesi, wode bubu dzesi ɖe yi ŋuti egbea. Ne mede dzesi oa, ke taflatse mesɔ mɔ ya kple mi o. Ɖoɖo ade dzesi. Akpe na mia dometɔ ɖe sia ɖe. Akpe na Radio Shalom. Akpe na Lumen Divine. Miabia, migblɔ bena. Kɔsiɖa mea, misawo, wotrɔ me mi la wɔ wo. Ta etsɔa gale gblɔm ke mi amewo katã nɔna kadede me kple mi via Lumen Divine. C'est la messe est à 18h, à 17h, nous exposons le Saint-Sacrement, on contemple, on ne dirige pas, on contemple, et vous soyez, pour que vous soyez en communion avec nous, à 18h, nous disons la messe simplement avec vous, les amis de Lumen Divine. Donc, au lieu de 6h du matin, demain, vendredi, c'est 18h et samedi, ça va être 6h30. Samedi à 6h30. Míle ga ade kple afã ale be miate nɔ ka de me kple mí. Kɔsiɖagbea, misa gbãtɔa ga adre, misa velia ga wuiɖekɛ. Etɔ kple nɔwòa mexɔ gbe be woava woakplɔ woava va kplɔ tsɔtsɔe. Sia ehɛn etɔ kple nɔwo woate va ava kplɔ atsɔtsɔe. Ne wo ŋutɔ va ko woakplɔ tsɔtsɔe zi ɖeka menɔ te ɖe fi ya. Ne woava kplɔ dzo makpɔ. Mawɔ ŋkunye me mahlɔ ŋkunye me da ɖi ɖi. Ne woava kplɔ dzoe mekpɔ ƒo de agba o aladzoa. Ke ya ɖo. Donc kɔsiɖagbea ma hein après hein la to nɔ be ne wova wola nɔ mía gbɔ vi ɖe sia. Hein míaka se ŋku do enu gbegblẽ yiwo le woa ne magblɔe na wo. Akpe na fada dɔ nɛ, akpe na fada Richard yi ke le ka de me kple mí míaxɔ aƒetɔ la ƒe yayra tso fada kɔkɔtɔa gbɔ. Hein, le Père le plus géant va nous bénir et bénir nos objets de piété. O kɔka me dze o. Ele tsɔ ŋkume le kpɔe me si be vemetɔwo nene. Ne mi wɔ misa ya, ame ɖe le bia nyi tsɔ be, eh, fada, nye menya leke magblɔe ɖo lo. On ne peut pas parler de l'argent chaque fois. Bon, si quelqu'un veut faire action de grâce, il le fait. Ce n'est pas dire nécessairement. Quand on le dit, c'est comme on force les gens. On n'a pas besoin de dire tout. Ebe fada, mi wɔna akpedada megblɔna ya o ɖe. Enuwo kpata ko magblɔ. Azalo, azɔsi. Fada, yra mi la, yra mi, eh, yra mi na yra nu kpɔtɛwo tia. Edzo le gbɔ. Yesu meli na o. Yesu mekpɔ na wò, Yesu nye dɔla kpekpe. Yesu nave nunye. Yesu kpɔ nublanui nam, Yesu tsɔ nu vɔ̃wo ke. Nye flu ayɔ agbago, maɖo yayra ɖe nye ta dzi. Vovototo la nɔ nye kpakple tɔnyewo dome, esia mi la nye flu yɔ agbago. Ega wɔe ke, nu siwo katã mebiɔ wa. Ega wɔe ke, nu siwo katã mebiɔ wa. Míayra nu vovovo siwo katã mietsɔ ɖe asi le miaƒe aƒewo me le afi si ke miele. Nous allons bénir l'eau. Tu es béni, Seigneur Tout-Puissant, car tu nous as bénis dans le Christ, tu nous as recréés en lui, qui est l'eau vive de notre salut. Accorde à ceux qui seront aspergés de cette eau qui, ou qui s'en serviront de retrouver la jeunesse de l'âme par la puissance du Saint-Esprit et d'avancer sur le chemin de la vie nouvelle par Jésus le Christ notre Seigneur. Amen. Amen. Je t'exorcise, créature du ciel, par le Dieu vivant, par le Dieu véritable, par le Dieu saint, par le Dieu qui a voulu que tu fusses jeté dans l'eau par le prophète Élisée, pour guérir la stérilité de l'eau, afin que tu deviennes celle exorcisée pour le salut des croyants et que tu procures dans tous ceux qui te prendront la santé de l'âme et du corps, et que de tout lieu où tu seras répandu s'enfuit et disparaisse toute illusion et méchanceté ou malice de ruse diabolique, ainsi que tout esprit immonde conjuré au nom de celui qui doit venir juger les vivants et les morts et fait passer le monde par le feu. Amen. Nous allons bénir les objets de piété. Míayra nu vovovo siwo nu míewɔna ŋuti dɔ míewɔna le xɔse la me. Tu es béni, Seigneur, source et origine de toutes bénédictions. Toi qui te réjouis de la piété de tes fidèles, regarde avec bonté tes serviteurs qui désirent porter ces signes de foi et de piété. Fais qu'ils recherchent en les portant à être transformés dans l'image de ton Fils, lui qui règne avec toi pour les siècles des siècles. Amen. Míayra nu kpɔtɔe atike. Nu vovovo kpɔtɔeawo katã, Dieu notre Père qui sanctifie tout par ta parole, daigne répandre ta bénédiction sur les produits pharmaceutiques et autres objets que tes serviteurs te présentent. Par l'invocation de ton très saint nom, qu'ils reçoivent la santé de l'âme et la sécurité du corps. Nous te le demandons par Jésus le Christ notre Seigneur. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Que Dieu Tout-Puissant et Miséricordieux vous bénisse le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Allez dans la paix du Christ.